Austatud Riigikogu, alustame täiskogu 12. töönädala kolmapäevast istungit. Kas olukorras, kus Riigikogu selle koosseisu töö lõpuni on jäänud veel täiskogul 5 töönädalat, soovib keegi üle anda veel arupärimisi ja eelnõusi? Artur Talvik, palun! Aitäh, hea esimees! Head kolleegid! Ma annan üle Riigikogu otsuse eelnõu ettepaneku tegemise kohta Vabariigi Valitsusele planeerimisseaduse vigade paranduseks. See planeerimisseadus on üks väga halb näide seadusloomest ja me oleme sellega kahetsusväärselt kokku puutunud terve meie siis Riigikogu koosseisu perioodi jooksul. Ehk see hakkas kehtima juulis 2015 ja tänaseks on selle tulemusena toimunud väga mitu ebahalba või tähendab halba seadusloomega seotud tagajärge. Meie üks põhilisemad või tuntumaid näiteid on tselluloositehase saaga ja sellega, kuidas eraettevõte sai eriplaneeringu ja mis selle eriplaneeringuga siis edasi juhtus, seda me teame kõik. Aga selles seaduses on veel väga palju puudujääke, muuhulgas võiks mainida selle, et kui seda seadust tegema hakati, siis eesmärk oli saada lihtsam ja selgem seadus, aga tulemus on see, et tuli palju keerulisem seadus, kui enne oli 47 paragrafi, siis siin on 143 paragrafi. Igasugused avalikud arutelud, mis eelmise seadusega väga hästi toimusid, vähenesid selle seaduse tulemuse järjel ja nii edasi, na edasi. Et nüüd mina koos veel 5 Riigikogu saadikuga anname siis otsuse eelnõu üle. Aitäh! Toomas Paur, palun! Austatud Riigikogu esimees, head Riigikogu liikmed! Annan üle 9 Riigikogu liikme poolt kalapüügiseaduse muutmise seaduse eelnõu koos seletuskirjaga. Seaduse eelnõu eesmärgiks on parandada kalapüügi tingimusi, püütud kala kättesaadavust tarbijatele ja vähendada riske keskkonnale, mis on seotud kalapüügiga Peipsi, Lämmi ja Pihkva järvel. Käesoleval ajal toimub püügivõimaluste ja jagamine Peipsi ja Lämmi Pihkva järvel ajaloosti püügiõiguste ehk püügivahendite arvu põhjal. Austatud Riigikogu, olen vastu võtnud 2 eelnõu. Julgen teile öelda, et ka kui keegi annab ka Riigikogu täiskogu viimasel istungil üle eelnõu, siis juhatus määrab talle juhtivkomisjoni ilma mingi kahtuseta. Aga samal ajal pean ka ütlema, et õigus teha otsuse eelnõusid, mis panevad Vabariigi Valitsusele kohustusi, selle eelnõude esitamise õigus on fraktsioonidel. Aitäh! Kohaloleku kontroll, palun! Täiskogul on kohal 82 Riigikogu liiget. Päevakorra esimene punkt on Vabariigi Valitsuse algatatud krediidiasutuste seaduse ja teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu 750 SE
kolmas lugemine. Avan läbirääkimised. Läbirääkimiste soovi ei ole. Juhtivkomisjon teinud ettepaneku viia läbi lõpphääletus. On... Palun siis reageerida kiiremini. Jürgen Ligi Reformierakonna fraktsiooni poolt. Veelgi kiiremini kui välk on vaja. Aitäh, austatud esimees, austatud kolleegid. Reformierakonna fraktsioon on peale võib-olla aeglast starti, aga otsustanud siiski, et ta hääletab selle eelnõu vastu. Ja see otsus ei tulnud tõesti väga lihtsalt, ega mitte esimesel hetkel. Me oleme seda vaielnud rahanduskomisjonis ja fraktsioonis ja mureteb meil selle eelnõu punkt 7, mis meie arvates on üle võlli. Miks me varem seda ei ole nii tugevalt välja öelnud? Põhjus loomulikult on selles, et krediidiasutused on, nende maine on viimasel ajal ju tohutult kannatanud, et rahvusvaheline võitlus siis rahapesu ja finantskuritegude vastu on äärmiselt aktuaalne ja selle müra sisse jäi ka tegelikult meie jaoks konkreetne tekst, aga me siiski oleme seda arutanud. Ja ma toon mõned sitaadid sellest punkt 7, mis muudab siis paragraaf 48 seaduses lõiget 2. Küsimus on laitmatust reputatsioonist ja sellest, keda võib valida krediidiasutuste juhtideks või määrata. Ja siin on sellised ebamäärased fraasid nagu reputatsiooni kahtluse alla olemine, isikud, mainitakse isikud, kes on olnud süüteo eest süüdimõistetud, ja küll, süüteoasjas süüdistatav või kahtlustatav või muul moel seotud süüteo asjaga. Ükskõik, mis moel seotus mis tahes süüteo asjaga, tundub selle teksti järgi muutvat inimese saatuse eluks ajaks. Ja süütegu ei tähenda ju kuritegu tingimata, see enamik süütegudest on ju tegelikult väärteod. See tähendab, et kui inimene on läinud näiteks teksti lugedes vales kohas üle tee, siis ta on eluaeg põlu all finantsasutuste juhina. See on äärmiselt kummaline ja julm suhtumine ja imelik isegi, et õiguskantsler siin ei ole sekkud, nii nagu ta isikuandmete kaitses sekkus. Ma loen siit ka välja näiteks, et mina ei tule, sobi ka muul põhjusel peale selle, et ma olen liiklusrikkumisi natukene teinud, mitte küll palju, aga ma olen olnud ka päris kriminaalasjas tunnistaja. Ma olen olnud seotud kriminaalasjaga finantsasutuses. Ma olen küll selle kriminaalasja ise algatanud ja seal on läinud inimesed vangi peale seda, aga minu seotus on ju eluaegne. See tekst ütleb, et mind võib selle, minu tegevust võib edaspidi selle tõttu vetostada, sest see on, selline sündmus on minu elus olnud. Ja me tõesti ei oska selle tekstiga praegu muud teha, kui vastu hääletada. Arutasime, kuulasime ja väga selle eelnõu autoreid ja tegelikult väga häid seletusi ei saanud, et mida see siis reaalses elus tähendab. Me arvame päriselt, et see asi tuleb ümber sõnastada. Kuigi ilmselt kõik need ärikeelud ja juhtimiskeelud tuleks võtta suurema pildina ja ilmselt ei ole siis ette äriseadustik vaadata, miks me siis pankrotiseadus on nii julm, et ta tekitab ärikeelud. Seda meil OECD ette kirjutanud, et me peame siin reegleid lõdvendama. Aga krediidiasutuste liinis on see tekst tõesti üle võlli ja me seondame oma suhtumist välja näidata vastu hääletamisega. Isenesest valitsusel andsime ülesande siis või palve, et kui järgmine selle seaduse muutmine tuleb, et siis seal lõik muudetakse ära, aga praegu ta kinnistab ikkagi probleemi. Igasugune seotus, igasuguse süü asjaga välistab ja see tundub olevat ilme liialdus ja sellist praaki me minu arust ei tohiks heaks kiita, vaatamata sellele, mis on üldine õhustik rahapesu ja krediidiasutuste mainega. Aitäh! Mihhail Stalnuhhin Keskerakonna fraktsiooni nimel, palun!
Aitäh, härra esimees! Lugupeetud kolleegid! Mitte seoses selle eelnõuga, hoopis varem oli see, kui siit puldist ma rääkisin, et sellised asjad nagu laitmatu maine on kohatud absoluutselt, kui tegemist on seadusandlusega. Me oleme seda juba arutanud. Me oleme rahanduskomisjonis isegi välja selgitanud, et Eesti seadusandluse baasis on 24 seadust, mis sisaldavad laitmatut mainet. Ja nüüd, kui seoses selle seadusega meil oli esimese lugemise arutelu, rahanduskomisjoni liikmed võivad teile tõendada seda, et ma ütlesin Vabariigi valitsuse esindajale, et sõltumata sellest, et 23 seadust juba on sellise definitsiooniga laitmatu maine, aga sellest komisjonist see ei lähe edasi kaugemale, kui see jääb sinna seaduses teksti. Seadus ei tohi sisaldada subjektiivseid hinnanguid. Laitmatu maine on täiesti vastu võetamatu. Rahandusministeerium tegi enda arust suure töö ja leidis selle formuleeringu, kuidas asendada. See tähendab, et me arutasime laitmatut mainet esimest lugemist ette valmistades, me arutasime täpselt seda asja enne teist lugemist, siis kui vaatasime, ja me tulime selle juurde tagasi enne kolmandat, mis põhjusel, sest no lihtsalt mõned komisjoni liikmed ei pööranud tähelepanu sellele, millega me tegelesime. Enne kolmandat lugemist jällegi me arutasime seda sama seitsmendat punkti umbes 40 minutit, kus juures ma palusin, et see stenogramm oleks täiel määral ette valmistatud, see on EMS-is täitsa olemas 8 lehekülge, kuidas see arutelu toimus. Me olime nõus minna kas katkestamisele või selleks, et parandada, me leiaks mingi mooduse, aga sel juhul, kui huvitatud fraktsioon oleks välja pakkunud normaalse formuleeringu, millega saaks asendada, aga seda ei olnud. Selgus, et meile see ei meeldi, aga me ei tea või pole lihtsalt mõelnud sellele, millega see definitsioon, see formuleering siis asendada. Ja me väga pikalt rääkisime just nimelt sellest, et kuidas me käitume edaspidi selle seaduseelnõu suhtes ja ettepanek oli selline, et veel selles koosseisus tuleb veel üks krediidiasutuse seadusega seotud projekt ja kui selleks ajaks me oleme valmis, siis ühe muudatusettepanekuga me muudame selle punkti ära. Aga kui seda ei ole, siis see, mis praegu sai sisse muudatusena, on ikkagi parem kui see laitmatu maine. Ja sellega me läksimegi edasi. Lihtsalt ei olnud seda materjali, ei olnud seda konkreetikat, millega saaks asendada. Ma ei tuleks siia rääkima, kui see poleks 51 hääle seadus. Ma proovin teile praegu selgitada seda, et ei saa olla algusest peale ideaalset definitsiooni. See ei muutu iseenesest ideaalseks, kui teil ei ole, mida välja pakkuda. Ainult sellel tingimusel olla vastu, see ka nagu ei käi kokku meie ametiga. Me peame otsima seda paremat formuleeringut ja me selle leiame. Me oleme juba küsinud arvamust, kas see on vastuolus põhiseadusega, nagu väidetakse, või ei ole. Saime ühe vastuse juba kätte rahandusministeeriumilt, ei leidnud nad mingit vastuolu. See on ka EMS-is olemas see kiri. Nii et minu ettepanek on, et siiski toetame seda seadust, mäletades, et need 24, mitte ainult üks see, aga 24 seadust on Eesti seadusandluses, mis vajavad muudatust, kus on vaja see laitmatu maine välja võtta ja midagi normaalselt sisse panna. Aitäh!
Priit Sibul Isamaa fraktsiooni nimel, palun. Aitäh, austatud esimees, head kolleegid, ma lühidalt. Et ma ei saa nõustada hea kolleeg Jürgen Ligiga, et minu hinnangul ei ole see sõnastus nii absoluutne kategoriseeriv, nagu püütakse väita. Ja teiseks see, et me komisjonis püüdsime sellele õige mitmel korral lahendust leida, nii nagu komisjoni esimees ütles, et see pikk stenogramm on kõigile kättesaadav. Enne esimest lugemist juba komisjoni esimees ise täpselt selle sama probleemi tõstatas ja püstitas. Koos rahandusministeeriumi inimestega püüdsime siis sellele laitmatu maine küsimusele leida üheskoos mõistliku lahendust ja see sõnastus, mis ma pean tunnistama, ei ole ideaalseim sõnastus, on see tarkus, mis rahanduskomisjonil tol hetkel oli ja paremat ei olnud. Ja veel enne teise lugemise lõpetamist tegin ka mina komisjonis ettepanekud, kui vaja on ja me suudame leida, siis võtame selle täiskogu päevakorrast välja, nii nagu minu poolt juhitud tulumaksuseaduse muudus 705, millega me saime komisjonis ilusti hakkama, aga ma ütlen, et komisjonis, kus olid olemas ka Reformierakonna fraktsiooni esindajad, me ei olnud veendunud, et me jõuame selle ajaga parema sõnastuseni. Ja sellepärast otsustasime, et me seda päevakorrast välja ei võta, aga ma julgen väita, et komisjonis oli hea tahe kogu aeg olemas selleks, et seda muuta. Ja kolmas teema, võibolla mida korra Jürgen puudutas, mis... Tõsi, ma arvan, meil sisulises osas on üks meelt rohkem, kui siin täna välja paistab, et see pankroti teema, et kui isik on kas põhjustanud või osalenud või juhtinud ette, mis on pankroti läinud, siis selles eelnõus tegelikult me seda regulatsiooni üldse mitte kuidagi moodi ei puuduta ja ei mõjuta, sest see on juba varasemalt meil õiguses täpselt selliselt defineeritud, et kui meil on tahe midagi muuta, aga sellist tahet menetluskäigus mitte ühelgi osapoolel olnud ei ole. Nii et mina julgen ka kutsuda üles seda eelnõud toetama ka siis, kui see sõnastus ei tundu meile ideaalsem. Aitäh! Rohkem läbirääkimiste soovi ei ole, sulen läbirääkimised. Rahanduskomisjoni ettepanek on viia läbi eelnõu 750 lõpphääletus. Palun tähelepanu, austatud Riigikogu, kuna eelnõu 750 vajab vastuvõtmiseks Riigikogu koosseisu häälte enamust, siis kohaloleku kontroll, palun. Liiget on täiskogul.
Austatud Riigikogu, panen hääletusele Vabariigi Valitsuse algatatud krediidiasutuste seaduse ja teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu 750. Palun võtta seisukoht ja hääletada! Eelnõu 750 vastuvõtmise poolt oli 51 Riigikogu liiget, vastu 30, erapooletuid ei olnud. Krediidiasutuste seaduse ja teiste seaduste muutmise seadus on vastu võetud. Järgnevalt Vabariigi Valitsuse algatatud karistusseadustiku muutmise ja sellega seonduvalt teiste seaduste muutmise seadus, terrorismi vastase võitluse direktiivi ülevõtmine, eelnõu 642 kolmas lugemine. Avan läbirääkimised. Läbirääkimiste soovi ei ole, läheme lõpphääletuse juurde. Teie lahkel loal teeme seda teavitamist hääletusest kiiremini kui tavaliselt. Vist on otstarbekas. Austatud Riigikogu, panen hääletusele Vabariigi Valitsuse algatatud karistusseadustiku muutmise ja sellega seonduvalt teiste seaduste muutmise seaduse, eelnõu 642. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Eelnõu 642 vastuvõtmise poolt oli 74 Riigikogu liiget, vastu 5, erapooletuid ei olnud. Karistusseadustiku muutmise ja sellega seonduvalt teiste seaduste muutmise seadus on vastu võetud. Vabariigi Valitsuse algatatud loomakaitseseaduse muutmise seaduse eelnõu 734 kolmas lugemine. Avan läbirääkimised. Sulen läbirääkimised, läheme lõpphääletuse juurde. Austatud Riigikogu, panen hääletusele Vabariigi Valitsuse algatatud loomakaitseseaduse muutmise seaduse eelnõu 734. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Eelnõu 734 vastuvõtmise poolt oli 71 Riigikogu liiget, vastu 4, erapooletuid 1. Loomakaitseseaduse muutmise seadus on vastu võetud. Vabariigi Valitsuse algatatud tööturuteenuste ja toetuste seaduse ning teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu 641. Avan läbirääkimised kolmandaks lugemiseks. Läbirääkimiste soovi ei ole. Komisjoni ettepanekul viime läbi lõpphääletuse.
Austatud Riigikogu, panen hääletusele Vabariigi Valitsuse algatatud tööturuteenuste ja -toetuste seaduse ning teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu 641. Palun võtta seisukoht ja hääletada! Eelnõu 641 vastuvõtmise poolt oli 71 Riigikogu liiget, vastu 5, erapooletuid ei olnud. Tööturuteenuste ja toetuste seaduse ning teiste seaduste muutmise seadus on vastu võetud. Vabariigi Valitsuse algatatud Riigikogu otsuse Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Euroopa Liidu sõjalisel missioonil EUNAVFOR Med/Sophia eelnõu 745 teine lugemine. Ettekandja riigikaitsekomisjoni liige Ain Lutsepp, palun. Austatud Riigikogu istungi juhataja, head kolleegid. Eelnõu esitas Vabariigi Valitsus käesoleva aasta 5. novembril. Esimene lugemine toimus käesoleva aasta 21. novembril. Muudatusettepanekute esitamise tähtajaks käesoleva aasta 3. detsember kell 17.15 ei esitatud eelnõule väljaspoolt riigikaitsekomisjoni ühtegi muudatusettepanekut. Riigikaitsekomisjon esitas konsensusega eelnõule ühe muudatusettepaneku, sidudes eelnõu Euroopa Liidu nõukogu poolt EUNAVFOR Med/Sophia missioonile antava mandaadi pikendamisega. Seega annab eelnõu koheselt Riigikogu annab eelnõu kohaselt Riigikogu kaitseväele loa EUNAVFOR Med/Sophia missioonil osalemise jätkamiseks tingimusel, et selle aluseks on Euroopa Liidu nõukogu mandaat. Riigikaitsekomisjoni muudatusettepaneku taustaks veel nii palju, et 14. detsembril 2018. aastal arutas EUNAVFOR Med/Sophia missiooni jätkamisega seonduvat Euroopa Liidu liikmesriikide suursaadikutest koosnev poliitika- ja julgeolekukomitee, kes tegi Euroopa Liidu nõukogule ettepaneku pikendada missiooni mandaati esialgu 3 kuuks. Euroopa Liidu nõukogu peaks selle otsuse käesoleval või hiljemalt järgmisel nädalal kinnitama. Keeletoimetaja soovitusel tegi riigikaitsekomisjon eelnõu punktis 1 mõned keelelised täpsustused, mis puudutavad sõnade käändelõppe ning jättis välja sõna koosseisus. Tulenevalt riigikaitsekomisjoni muudatusettepanekust on keeleliselt täpsustusena eelnõu punkti 1 esimeses lauseosas sõna pikendada väikese tähega. Muudatused sealhulgas keelelised täpsustused on eelnõu tekstis alla joonitud. Eelnõu esitajat esindavad kaitseministeeriumi ametnikud toetasid riigikaitsekomisjoni muudatusettepanekut ja keelelisi parandusi ja täpsustusi. Käesoleva aasta 17. detsembri istungil kiitis riigikaitsekomisjon konsensusega heaks eelnõu teise lugemise teksti ning seletuskirja. Lähemalt eelnõus sätestatud EUNAVFOR Med/Sophia missioonist. Selle Euroopa Liidu suurima sõjalise missiooni põhieesmärk, kuhu panustavad 26 Euroopa Liidu riiki, on tõkestada inimkaubitsejate tegevus Vahemere keskosas Itaalia ja Malta territoriaalmere ning Liibüa vahel. Eesti osaleb sellel sõjalisel missioonil alates 2015. aastast augustikuust. 2019. aastaks on missioonile Eesti kaitseväe poolt kavandatud panustama 2 staabiofitseri. Missioonil osaledes täidab Eesti oma Euroopa Liidu liikmelisusest
tulenevaid liitlaskohustusi, mis suurendab ühelt poolt Eesti välispoliitilist nähtavust ning teisest küljest annab kaitseväelastele võimaluse saada operatsioonidel mitmekülgseid uusi kogemusi. Menetluslikud otsused. Oma 4. detsembri 2018. aasta istungil otsustas Riigikaitsekomisjon konsensusega esitada eelnõu teiseks lugemiseks Riigikogu täiskogu päevakorda käesoleva aasta 19. detsembriks. Oma 17. kuupäevaga detsembrikuus 2018. aasta istungil otsustas Riigikaitsekomisjon konsensusega teha Riigikogule ettepaneku eelnõu teine lugemine lõpetada ning tuginedes Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele paragrahv 109 panna eelnõu lõpphääletusele ja Riigikogu otsusena vastu võtta. Tänan. Küsimused ettekandjale. Jürgen Ligi, palun. Aitäh, see eelnõu tekst ütleb, kui Euroopa Liidu nõukogu asja heaks kiidab ja selle taga peaks olema Itaalia erimeelsus. Milles see Itaalia erimeelsus seisneb ja miks on neid osalejaid ainult 26? 26 on sedasi, et ma alustan lõpust, on, et osadel riikidel oma seadusandusel ei taga, kuidas öelda, võimalust osaleda sellel missioonil. See on Taani ja Slovakia ja vist ka Iirima ja siis Slovakia puhulil ei ole tegemist mereriigiga. Nii et teisi põhjusi siin selleks ei ole. Ja esimene küsimuse pool oli, et miks Itaalia? Itaalia küsimus on logistiline, et Itaalia nõuab või ütleme püüab, et Vahemere akvatooriumis või ütleme siis Lõuna-Euroopa riikidel saaks kasutada mõnda teist sadamast peale nende oma. Ilmselt on selline küsimus, et lihtsalt, kuidas öelda, et nad oleks võimalik kasutada siis ütleme teisi sadamaid ka, õigemin üht sadamat veel või ma ei tea seda täpselt, seda ei ole avalikustatud. Aitäh, aga niisugune asi on arutlusel olnud. Aitäh. Martin Helme, palun. Aitäh. No tegelikult Itaalia ei taha, et nii-öelda Euroopa piirivalve korjaks kokku nii-öelda pagulasi ja neid nende sadamatesse veaks ja see ongi see asi. Aga ma küsin nüüd üle, et kui me nüüd täna selle otsuse eelnõu siin heaks kiidame ja Euroopas jäävad otsused kuhugi takerduma, kas siis võib juhtuda nii, et meie kaks ofitseri on need ainsad seal, kes laivukesega Vahemerd varvavad või seda ikkagi ei juhtu? Aitäh. Kindlasti ei ole meie kaks ofitseri sellisel juhul ainukesed. Küsimus on väga lihtsas asjas. Meie pikendame seda missiooni. Missioon jätkumine võetakse vastu, siin sai nimetatud Euroopa Nõukogu otsusega, sellel nädalal või järgmisel ja pikendatakse 3 kuuks. See ongi see tingimuslik lause, kui 3 kuu jooksul ei pikendata edasi, siis Eesti tõmbub sealt välja. Aga missioon on kuni sellisel juhul edasi, kui ei pikendata, siis lõpeb sellega Eesti missioon Vahemerel. Ja tegelikult oleks sellest ütleme poliitiline ja ütleme siis kuidas maine kahju, aga siis tuleb niimoodi käituda, aga kui missioon pikendatakse, siis see kestab jälle 19. aasta lõpuni. Aitäh. Rohkem küsimusi ei ole, ettekandjale avan läbirääkimist. Aitäh. Läbirääkimiste soovi ei ole. Riigikaitsekomisjon on teinud ettepaneku eelnõu 745 OE viia lõpphääletusele. Paija. Vara veel. Üks muudatusettepanek on. Keegi ei soovi seda hääletada. Nüüd saame minna lõpphääletuse juurde.
Austatud Riigikogu, panen hääletusele Vabariigi Valitsuse esitatud Riigikogu otsuse Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Euroopa Liidu sõjalisel missioonil EUNAVFOR Med/Sophia eelnõu 745. Palun võtta seisukoht ja hääletada! Eelnõu 745 vastuvõtmise poolt oli 56 Riigikogu liiget, vastu 4, erapooletuid ei olnud, otsus on vastu võetud. Vabariigi Valitsuse algatatud perekonnaseisutoimingute seaduse ja teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu 723. Õiguskomisjoni poolne ettekandja on Toomas Paur, palun. Austatud Riigikogu esimees, head Riigikogu liikmed! Komisjon valmistas eelnõu teist lugemist ette esmaspäeval 10. detsembril 2018. Osa võtsid 9 liiget, puudusid 2. Kutsutud oli Siseministeeriumi rahvastiku toimingute osakonna juhataja Ene Pungas ja sama osakonna nõunik Mari Käbi ja Sotsiaalministeeriumi tervisesüsteemi arendamise osakonna nõunik Ingrid Ots-Vaik. Linnar Liivamägi andis teada perekonnaseisutoimingute seaduse, rahvastikuregistri seaduse ja riigilõivu seaduse muutmise seaduse eelnõu muutmiseks. Riigikogust muudatusettepanekud ei esitatud, küll aga soovib kõnealust eelnõu muuta Sotsiaalministeerium. Ingrid Ots-Vaik tutvustas komisjoni Sotsiaalministeeriumi esitatud ettepanekuid. Koos selgitustega on kättesaadavad Riigikogu koduleheküljel. Ühtlasi andis ta teada, et Sotsiaalministeeriumi ettepanekud on kooskõlastatud Siseministeeriumiga ning sätted, mis puudutavad kohaliku omavalitsust ja prokuratuuri, on kooskõlastatud uue surmapõhjuse tuvastamise seaduse välja töötamise töörühmaga. Komisjon otsustas algatada 3 muudatusettepanekut, mis on teil nähtavad muudatusettepanekute loetelus. Otsustati võtta täiskogu päevakorda 19. detsembril käesoleval aastal konsensuslik, teha ettepanek teine lugemine lõpetada konsensuslik, saata kolmandale lugemisele, kui teine lugemine lõpetatakse 16. jaanuaril 2019 konsensuslik, teha ettepanek viia läbi lõpphääletus konsensuslik, ettekandja Toomas Paur. Küsimused ettekandjale Krista Aru, palun. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud ettekandja. Ma pöördun nüüd tagasi oma küsimusest teie poolt mainitu juurde, et kas ma sain õigesti aru, et Sotsiaalministeeriumi ettepanekul muudetakse nüüd selle seaduseelnõuga ka kalmistuseadust. Et mis siis olid need põhjendused, miks see kalmistuseaduse muutmine siia sisse toodi? Aitäh! See oli põhjuseks see, et kui tänavalt leitakse laip, et seda ei viida kohe tuhastamisele, vaid võetakse DNA proovid selle antud surnu kohta ja et siis saab täpsemalt asja uurida. Külliti Kübarsepp, palun. Aitäh, hea esimees, hea komisjoni pool ettekandja. Sa oled ise pikaaegne kohalik omavalitsuse taustaga inimene Lõuna-Eestis. Olen. Minu jaoks oli täiesti üllatav see, et selle sama kalmistuseaduse ühe muudatusena tuuakse kohalikele omavalitsustele kohustus avaldada enda poolt siis valitud infokandjal
nimistu teenusepakkujatest, kes siis lahkunuga võiksid tegeleda. Et olevad probleeme, et politsei ja kiirabi ei oma piisavalt informatsiooni. Kas see on tegelikkuses ka kui praktikuna niivõrd suur probleem, et koha peal ei teata, kes teenust pakuvad? Et miks peab sellise asja näiteks seaduse kohustusse seadusesse kirjutama? No, mina, kes ma olen 14 aastat töötanud omavalitsuses, minul ei ole sellist probleemi olnud. Andres Herkel, palun. Aitäh, härra juhataja, austatud ettekandja. Krista Aru küsimusele vastusest ma sain enam-vähem aru, miks see kalmistuseaduse muutmise asi siin juures on või mis on selle eesmärk ja mõte. Küll aga jääb vastuseta see tehniline pool, et miks sellised üksteisega seostamata teemad viiakse muudatusettepanekuga menetluses olevasse eelnõusse. Sellepärast, et kalmistuseadus tingimata ei pruugi perekonnaseadusega siin seotud olla. Et kas te komisjonis küsisite ka sotsiaalministeeriumi käest, et miks nad ei algata siis eraldi eelnõu, vaid tuuakse selline suhteliselt lõdvalt seotud teema sisse? See on asjaolu, mida me oleme siin erinevate seaduste menetlemisel ikka ja jälle ette heitnud, kus juures seda on ette heitnud tegelikult praktiliselt kõik Riigikogu fraktsioonid. Aitäh. Arutati küll, jah. Külliki Kübarsepp, palun. Aitäh, hea esimees, hea ettekandja. Ma tulen selle eelmise küsimuse juurde tagasi, et kui me ka erinevates teistes komisjonides püüame aru saada kohaliku omavalitsuse ülesannetest, siis suur probleem on see, et ei ole võimalik tervikpaketti kokku panna, sest neid ülesandeid erinevates seadustes on väga palju. Kas on kaalutud ka seda, et näiteks kohaliku omavalitsuse korralduse seadus võiks olla ikkagi see koht, kus ka näiteks see sama, mis kalmistuseadusesse praegu kirjutatakse, viiakse sinna, et oleks kõik kompaktselt üheselt koos? Aitäh. Komisjon seda küsimust ei arutanud. Rohkem ettekandjale küsimusi ei ole. Avan läbirääkimised. Läbirääkimiste soovi ei ole. Eelnõule 723 on esitatud 3 muudatusettepanekut. Kõik on juhtivkomisjoni poolt. Esimene, teine, kolmas. Eelnõu 723 teine lugemine on lõpetatud. Järgmine eelnõu meie päevakorras on esitatud Mark Soosaare, Helmen Küti, Jüri Jaansoni ja Andres Metsoja poolt. Tervishoiuteenuste korraldamise seaduse, paragraaf 14, täiendamise seaduse eelnõu 293 teine lugemine. Palun, sotsiaalkomisjoni esimees Helmen Kütt. Aitäh, austatud eesistuja, head ametikaaslased. See seaduse eelnõu 293 on väga pika looga eelnõu. Selle eelnõu esimene lugemine toimus 22. novembril 2016, ehk siis juba 2 aastat tagasi. Ja muudatuste ettepaneku ajaks esitati siis 6. detsember 2016 kell 17.15. Riigikogu liikmed, fraktsioonid, komisjonid eelnõule muudatusettepanekuid ei esitanud. Ja lihtsalt meelde tuletuseks, et see eelnõu, mis oli tollal siis saalis lugemisel, see tõi sisse sellise mõiste üldarsti abi osutaval äriühingul, et oleks õigus ka eriarsti abi diagnostika. Lihtsalt paragraafi 14 lõige 1 ja 2 toodi juurde selline mõiste nagu eriarsti abi diagnostika. Nüüd sotsiaalkomisjon võttis siis arutada seda eelnõu uuesti 16. mail 2017 ja ma protokollis teile lihtsalt loen, mida siis ütles sotsiaalministeerium ja miks see ka meie ootus nii pikalt kestis.
Muidugi 16. mail 2017 Mark Soosaar tutvustas, doktor Madis Veskimägi jagas vastuseid ja tollal esindas Eesti Perearstide Seltsi doktor Diana Ingerainen, kes siis märkis, et meie tervishoid on hästi haiglakeskne ning isegi siis, kui hakatakse uusi haiglaid planeerima, ei mõelda selle peale, kuidas tagada uuringute kättesaadavus perearstidele. Praegu on jõutud olukorda, kus patsiendid tunnevad kogu aeg, et nad ei ole õiges kohas, sest perearstil on piiratud võimalused. Ja uuringute kättesaadavus perearstidele peab kindlasti paranema. On selge, et keerulisemaid asju tuleb teha tsentraliseeritult, aga esmased diagnostikavahendid peavad olema perearstidele kättesaadavad. Lisaks selgitas veel doktor Madis Veskimägi, et arsti töö ja vastutus on patsiendi ees ja esimene reegel, et mitte ei kahjustata patsienti. Samas ta tõi välja selle, et need uuringud, mida perearst saaks koha peal teha, need hoiavad ära ka patsientide suured kulud, järjekorrad, siis eriarstide juurde ja endast mõistetavalt väga oluline on siin perearstide kvalifikatsioon ja see aastat aastasse tõuseb. Tõi ka näitena, et tema hinnangud, mis olid radioloogilised hinnangud, siis piltide suhtes ühtusid 94,5% siis nagu hinnanguandjatega, ehk siis radioloogide hinnanguga. Nüüd Eli Paluste, kui Sotsiaalministeriumi poolne esindaja märkis, et põhimõtteliselt perearstide poolt osutavate teenuste ja üldse esmaabi tasandil osutavate teenuste loetelu laiendamist toetatakse. Ja tõi välja siis aastal 2017, 16. mai, et kuna ministeriumis on valmimas ja juunis 2017, siis ka partneritega valmis arutuseks esmatasandi tervishoiu korralduslike muudatusi käsitlev seaduse muudatus, siis oli ministeriumi palve, et eelnõuga mitte kiirustada. Ja tõepoolest sotsiaalkomisjon jäi seda ootama. Tollal komisjoni juhtinud Monika Aukanõmm märkis sel, et komisjonil on teadmine, et ministeerium tuleb välja omapoolset ettepanekute kantud eelnõu osas ja komisjoni ettepanek ministeeriumile oli väljatöötamiskavatsuse baasil pakkuda välja parem lahendus või sõnastus antud eelnõule, mida saaks järgnevatel komisjoni istungitel arutada. Nüüd läks mööda terve aasta ja natuke rohkem. Sotsiaalkomisjon tuli uuesti eelnõu arutelu juurde 8. novembril 2018. Tollal konstanteerisime seda olukorda, et me ei ole saanud mingisugust selgust, kui kaugel on ministeriumis jõutud ja seda kinnitas ka Heli Paluste, et arutelud ja analüüsid käivad. Tollal esindas siis, ehk siis 2018, 8. novembril esindas perearste siis Elle Mall Keevallik, kes oli perearstide seltsi juhatuse liige ja tema lausus, et ta on samuti veendunud, et mida rohkem lubatakse perearstil oma pädevuse piiris patsienti aidata, seda parem on see patsienti jaoks. Perearstide selts ei ole kindlasti selle vastu, et lubada perearstil, kellel on radioloogiline pädevus röntgeni uuringuid teha. Kui eelnõusse jätta sisse eriarstiabi diagnostika, siis hoiaks ära ilmselt ka tulevikus tekkida võivaid probleeme. Näiteks võib tekkida vajadus perearstidele, et nad sooviksid ka teisi eriarsti diagnostika meetodeid kasutada esmatasandil. Ja selle arutuse tulemusena me otsustasime siis, et me palume selle teksti osas siiski Sotsiaalministeriumil anda hinnangut, mida see endaga ka kaasa toob. Ja 4. detsembril olime me uuesti arutlemas seda sama eelnõu ja seal langetasime ka sellised otsused, et võtta täiskogu päevakorda juba 12. ehk siis küll nädal tagasi, teha ettepanek teine lugemine lõpetada ja 3. lugemisele saata siis 19. täna, kus tegelikult me teeme teist lugemist. Ja teha ettepanek viia läbi ka siis eelnõu lõppääletus ja ettekandeks määrati komissioni esimees Helmen Kütt lihtsalt tulenevalt sellest, et kui seda eelnõu menetleti ja arutati, siis oli komissioni esimees Aivar Kokk, kes seda ka juhtis ja seda ettekandis siin Riigikogus. Nüüd me kogunesime 10. detsembril uuesti. Sotsiaalministeerium oli esitanud parema keelelise
selgituse ja oli parema väljendi leidnud siis, mis kergendaks ka kõikidel paremini arusaamist. Ta tõi välja, et eriarstiabi diagnostika on väga lai mõiste, see hõlmab väga suurt hulka tervishoiuteenuselt praktiliselt kõikidest erialadest ning selline muudatus tekitaks süsteemis, kus on perearsti reformist alates kehtinud üldarstiabi ja eriarstiabi lahususe põhimõtte segaduse. Ja küsimusi oli komisjoni liikmetel ka finanseerimise osas. Maris Lauri küsis uuringute finanseerimise kohta. Heli Paluste vastas, et perearstidel on oma uuringufond. Kui perearst uuringud ise ei tee ja suunab inimese mõne teise haigla või eriarstiabi osutaja juurde, siis toimub arveldamine kehtivas tees haigekassa hindades ja haigekassa kompenseerib uuringumaksumuse perearstidele ning perearst kompenseerib selle omakorda eriarstiabi osutajale. Jüri Jaanson rõhutas, et eriarsti diagnostika mõiste on väga lai ja see võiks jääda eelnõust välja. Ja ta küsis, et kas nüüd Sotsiaalministeeriumi pool siis esitatud sõnastuse korral, et võiks küsida ka perearstide seltsi arvamust. Sellest tulenevalt ja komissioni poolt konsensuslikult tehti ettepanek täiskogu päevakorrast välja võtta 12. nimetatud eelnõu ja teha ettepanek viia täiskogu päevakorda see sama eelnõu siis 19. ehk täna. Nüüd 17. detsembril toimus siis veel kord sotsiaalkomissioni arutelu. Sotsiaalministeerium jäi oma esitatud seisukohale, ehk siis see tekst, mida ka sotsiaalkomission perearstidelt arvamuse osas küsis, oli, et üldarstiabi osutaja võib oma tegevusloa raames osutada radioloogia teenuseid röntgeni ülesvõtete ja sonograafiliste uuringute mahus, kui on täidetud käesoleva seaduse paragraf 21 lõikega 2 ning röntgeni ülesvõtete tegemiseks ka kiirguskaitseseaduse alusel kehtestatud nõuded, et ilma mingisuguse ettevalmistuseta või nõuetele, mis vastavad siis röntgeniga tööks, ei ole kellegil võimalik seda teha. Perearstid olid esitanud meile oma arvamuse ja nemad muidugi soovisid ka laiemat käsitlust, ehk siis see laiem käsitlus oleks hõlmanud perearstide poolt tooduna siis väga paljusid meditsiiniteenuseid, mida tõenäoliselt arvestades ka kiiresti muutuvat aega ja perearstide rolli suurenemist tulevikus tulebki arutada ja ilmselt ka seadusi muuta. Nemad soovisid, et oleks toodud lihtsalt radioloogia teenused. Sotsiaalministeerium Heli Paluste näol selgitas, et radioloogia jaguneb uuringu ja ravimeetodite järgi ja seal on väga-väga mitmeid siis tegevusi nagu röntgeni ülesvõtted, röntgeni läbivalgustuseks, mammograafiaks, ultraheli diagnostikaks, kompuutertomograafiaks, magnetresonantstomograafia ja veel mitmeid muid. Ja sellest tulenevalt komisjon arutas, ma väga tänan komisjoni liikmeid, kes täiesti tervishoiu ja sotsiaalpoliitiliselt vaatasid teemat, mingid erakonnapoliitikat seal ei olnud ja leiti, et sotsiaalkomisjon ei ole päris õige koht selliste suurte tervishoiu poliitiliste muudatuste tegemiseks. Sellise laia loetelu sissejätmine või toomine vajab paremat analüüsi ja arutamist ka erinevate siis gruppidega, keda see puudutab, ma mõtlen meditsiinis, et täna on seda ainult arutatud ja tänane seadus annaks siis selle loetelu ainult röntgeni ülesvõtete ja sonograafiliste uuringute mahu osas ka radioloogidega. Kui oleks jäänud laiem esialg nagu perearstide seltsi poolt siis pakutud sõnastus, siis see oleks tähendanud ka kindlasti pikemaid arutelusid. Ja sellest tulenevalt komisjon arvestas siis täielikult seda muudatust, mis loetles ära röntgeni ülesvõtete ja sonograafiliste uuringute mahu ja muidugi kõik nõuded täidetud ja sellise eelnõu tekstiga oleme täna siin saalis. Aga nii protokollis kui ka sotsiaalministeeriumile komisjoni liikmete poolt sõnaliselt on antud palve. See koosseis seda ilmselt enam menetleda ei jõua, aga väga tõsiselt
arutada, eriti ka tervisekeskuste uute valmimisel, perearstide rolli, patsientide parema ja elukoha järgsema teeninduse võimaluste korral, kui perearstide pädevused on selleks vastavad, ikkagi selliseid loetelusid, millega perearstid siis tegelevad, tõsiselt analüüsida, kaaluda ja ette valmistada siis juba järgmisele koosseisule ka seaduseelnõu. Aitäh! Küsimused ettekandjale. Külliki Kübarsepp, palun. Aitäh, hea esimees ja komisjoni esimees. Ma arvan, et see eelnõu on samm õiges suunas tänu sellele juba, et meil üle Eesti on uued perearstikeskused valmimas, juba avatakse ja neid on ka trobikond juurde tulemas. Ja selles mõttes perearstiteenuse nii-öelda kaasaegsemaks muutmise roll riigikool, ma arvan, kasvab lähiajal juba sellest tulenevalt, mis ma eelnevalt mainisin. Seetõttu tekib mul ikkagi see küsimus, et esiteks ma loe siit välja, kas eelnõu algatajate eesmärk antud sõnastus täidab eesmärki, et ma ei suuda siit tekstis praegu seda välja lugeda. Ja teiseks, ikkagi ma tahan seda nagu sisulisemalt teada, miks komisjoni julenud seda teenuste laiema ringi riski võtta, teades, et see lähiajal nagu nii on ukse ees, nagu te ka viitasite. Aitäh. Suur aitäh. Tõepoolest, see küsimus on väga õige. Me seda arutasime pikalt ka enda komisjoni liikmete hulgas, sest see eelnõu, millega me tulime ikkagi aastal, siis algatajad tänaseks Mark Soosar ei ole ju enam Riigikogu liige, aga ülejäänud kolm olid ka härra Andres Metsoja osales ka arutelul, mis muudatud tekstis on praegu siin saalis. Et eesmärk ongi see, et perearstidele anda rohkem õigusi, võimalusi ja me jäime ootama väga sotsiaalministeeriumi poolt välja töödatud eelnõu, kus oleks need asjad ka analüüsitud. Ainult Riigikogu liikmete poolt algatades, nii nagu ka Liina Kersna meie viimase komissioni 17. detsembri istungil ütles, et sotsiaalkomisjon ei tohi nagu tekitada ka sellise otsuse, mis on tõesti emotsionaalne ilma analüüs. See loetelu, mis sisaldab kõiki neid siis uuringuid ja ravimeetodeid, et me ei tohi tekitada ka valdkonnas põhjendamatud segadust. Ja kompromiss võiks ollagi see, et minna edasi kitsamas sõnastuses, kuid üldine suundumus võiks olla laiem. Et siin ei olnudki nagu, kuidas ma ütlen, irmu või sellise julguse puudust, vaid siin oli vastutustunne selle ees, et teeme ära selle sammu, mis annab perearstidele, mis on ka väga paljudes perearstidega kohtumistes tulnud sonograafia teema ja röntgen ülesvõtted. Et anname selle esimese sammu ära. Sotsiaalministeeriumil on edastatud palve, kuna nad siiski väga pikalt on seda uurinud 2016. aastast, et ka algatajad leidsid, et see lihtsalt jätta see seaduse tekst peale esimest lugemist riiulile ja mitte edasi minna. Ja seda laiendades oleks võinud tuua kaasa selliseid tagajärgi, millel on rahaline mõõde, millel on ka patsientide suhtes näiteks kiirituse, et täna puuduvad veel sellised nõnda nimetud kiirituspassid, et tahan väga tänada Viktor Vassiljevit, kes ka selle tõi, et praegu tegeletakse, et igal inimesel oleks ka nõnda nimetatud isiklik selline kiirituskaart või pass, et on näha, kui palju uuringuid on läbi viidud, need lähevad kõik sinna kirja. Et see on see põhjus, miks komisjon läks siis, nagu öeldakse, esimese sammuga. Aitäh. Andres Herkel. Aitäh, härra juhataja, austatud komisjoni esimest. Te näitsite väga põhjaliku ülevaate sellest menetluse käigust, mis on olnud kahjuks liigagi pikk ja samuti üldistasite. Aga ma läheksin väga konkreetseks. Ma mäletan, et see küsimus kerkis üles tõstama tubli perearsti Madis Veskimäe initsiatiivilõttu, mis oli seadusandlusest selgelt ees, kui ma õigesti mäletan, tal aparatuur kõik olemas. Et saan aru, et ministeeriumi tegemata jätmise tõttu komisjon ootas päris kaua. Ja komisjon, ma ütleksin, oli siin liigagi kannatlik. Et kas te vastate siis ka sellele küsimusele, et millist kahju see viivitus tekitas? Ma saan aru, et konkreetsel perearstil oli konkreetne valmisolek isegi aparatuur, et no, meie kanname tegelikult siin kõik vastutus selle venimise pärast ilmselt. Aitäh!
Aitäh teile. See, et see on pikalt seisnud, see vastab tõele. See on tõepoolest, et me ootasime, kuidas ministeerium tuleb oma eelnõudega. Madis Veskimägi osales meil nii komissionil, kui siis toimus esimene arutelu peale esimest lugemist 16. mail 2017, kus ta andis väga põhjaliku selitusi. Ja ta osales meil ka, me kutsusime uuesti 8. novembril. Ja väga selge põhjus oli ka see, mida Madis Veskimägi ütles, et kui ta käis käesolva aasta 31. mail terviseametis, siis öeldi talle, et selle seaduse raames ei saa kiiritus tegevusluba anda, kuna tegemist on üldarstiabi osutajaga. Et kui meil eelnevalt ministeerium väitis, et ka tänase seaduse raames saab anda perearstile, kui kõik tingimused vastavad välja kiiritusloa, siis tegelikult olukord oli see, kus ta mitmekordselt ja mitmel korral toonitas, et keelava otsuse teksti sisu oli terviseameti poolt, et üldarstiabi osutajal puudub õigus osutada eriarstiabi teenust ja pädevuses seal juttu ei olnud. See oli ka põhjus, miks komisjon otsustas minna, et siis anda seadusesse see tegelik luba, et ei saaks ennem selle taha peitu minna. Ma ei oska öelda teile kahju, ma tõesti arvan, et kõik need, kes vajasid röntgeni teenust ja uuringuid, need selle said, aga see kilometraas, mida pidi sõitma või see aeg, mida pidi oodatma, kahju, kahtlemata see oli, et kahju siin nagu tekitatud ei ole. Kahju on võibolla tekitatud sellega, et üks tubli perearst, kes 2 aastat tagasi oli valmis juba, võibolla seda tegelikult, ma seda teha ei saanud. See nüüd ei ole ka ainult komissioni poolne, sest tõesti kiirituslubasid annavad välja teised asutused. Mis veel on kahju, mida ma ütlen, on see, et kahju oli võibolla ka perearstidele selle sõnumina, et perearstid tegelikult on valmis võtma suuremaid vastutusi ja ma ütleks nüüd, et kasu, kui me koos selle kõik selle seaduse vastu võtame, on see, et perearstid usuvad, et need muutused on võimalik viia, et selleks on inimeste toetus, Riigikogu liikmete toetus ja perearstide soov ka rohkem juba esmatasandil panustada. Et aga Eestis on seni olnud põhimõte ja seda tuleb ka austada ja vajab see tõepoolest laiemaid ja selliseid arutelusid, et on siiski lahus esmatasandi teenused ja eriarsti teenused. Aeg muutub kiiresti, nii nagu ma ka alguses vastasin, olukorrad muutuvad, perearstide pädevused suurenevad, näiteks konkreetselt see tubli perearst, kes minu meelest on üks nagu väga hea muster näidis, kuidas ta on huvitatud rohkem panustamast. Tema on asunud nüüd ka õppima Tartu ülikooli radioloogia tehnikuks. Et sellise pädevusega perearst, kes töötab ka Pärnu kiirabis, et olla kõikidele nõuetele vastav, on asunud veel õppima ka sinna. Et see on hea eelnõu, ma kinnitan teile. Aitäh küsimuse eest, et see on tõsi. Palun, Külliki Kübarsepp. Aitäh, aseesimees ja komisjoni esimees. Mulle meenub ka meie cirka pooleteist kuud tagasi olnud olulise riikliku tähtsusega küsimus meditsiini olukorrast ja seal ju väga tugevalt rõhutati seda, et patsient peaks ju esmalt pöörduma perearsti juurde, et siis erakorralise meditsiinilise osakonna koormus kui ka selle maksumus oleks tasakaalus. Kas nüüd komisjon pani ka ministeeriumile väga selge mingi ajalise tähtaja, mil viidaks läbi erinevad ümarlauad perearstidega just mõeldes teenuste laiendamisele ja teenuse kaasaegsemaks muutmiseks, patsiendile lähendasemaks? Aitäh! Aitäh selle küsimuse eest, sest sellest me tõesti komissionis väga palju rääkisime, et kui see jääb lihtsalt niimoodi, et see isegi protokolli ei saa või see ei lähe nagu ka sotsiaalministeeriumisse kindla sõnumine tagasi, sest me keegi ei tea, kes meist jätkavad järgmises riigikogus, et see võib lihtsalt nagu maha kukkuda, siis me nagu nii uue aasta alguses, kui komission koguneb ja otsustame, millal kolmas lugemine tuleb, tuleme siia saali, siis me protokollime selle ja määrame tähtaja veel selle koosseisuga. Nii et see on hea mõte ja me kindlasti seda ka arvestame. Aga ühe asja ma kindlasti ütlen ka veel, et selle olulise tähtsa riikliku küsimuse arutelul, seal oli just väga suur probleem ka selles, et inimesed pöörduvad mitte perearsti poole, vaid nad pöörduvad
erakorralise meditsiini osakondade poole, aga see on omavahel väga selgelt ka seotud, et kui perearstil on pädevused suuremad, siis inimesed usaldavad ja teavad, et see ei ole mitte üks etapp, kes annab saatekirja ja vajadusel, kui seda saatekirja on anda, siis see antakse, aga et ta on võimeline ka ise perearst juba paljud asjad diagnoosima, uurima ja siis suunama edasi. Aitäh. Andres Metsoja. Aitäh, hea eesistuja. Lugupeetud Helmen, üks eelnõu algatajatest ja komissioni poolne ettekandja, et ma tean, et demokraatia võtab kaua aega ja demokraatia on isenest kohmakas, aga see on üks eelnõudest tegelikult, kus ma ikkagi üllatan, et ma mäletan, kui me käisime tegelikult kõik koos Tõstamaal kohal, siis oli veel Jevgeni Ossinovski vastava valdkonna minister. Ja see teema on üsna pikka aega olnud õhus ja lõpuks on ka ametnikud tegelikult jõudnud sinnamaani, et ongi segadus selle teemaga. Minu küsimus ikkagi tuleb, et miks mõned lihtsad asjad võtavad nii kaua aega? Aitäh. No mis ma selle kohta kostan? Aitäh küsimuse eest, et tõepoolest me käisime seal koos ja oleme koos ka algatajad olnud sellel eelnõul, et ma tean, et väga paljud head mõtted, mis on algatatud erinevate Riigikogu liikmete poolt, pole jõudnud isegi sellesse faasi nagu tänane, tõenäoliselt võetakse vastu selle koosseisu poolt järgmisel aastal. Osaliselt valdkonnas, kus puudub pädevus sotsiaalkomissioni liikmetel välja arvatud Viktor Vassiljevil, kes tõesti on arst. Teha ainult emotsionaalseid otsuseid, üldse mitte analüüsida või väljatöötamiskavatsusi teha, on riskantne. Ja uskuge, ka selle eelnõu vastuvõtmisel tõuseb kindlasti teatud eriarsti või muude professioonide osas, kes ei ole perearstid. Perearstid ootavad seda väga ja ootavad nende selliste volituste veel suuremat ja paremat võimalust, et patsientidele pakkuda seda abi. Et tõuseb ka kindlasti selle pisku kahe sammu vastuvõtmisel selline pahameel, et las iga üks tegeleb täpselt oma asjaga ja et selleks on eriarst, aga meil lihtsalt ei ole nagu aega teha ka seda, et kõik jääb nii nagu oli, et on vaja muuta ja just nimelt tulenevalt sellest, et tekivad tervisekeskused, kus on pädevus suurem ja kus on ka võimalused, ka aparatuurivõimalused suuremad, kus tuleb arvestada ka seda hajaasustust ja inimeste kaugust nendest arstidest, eriarstidest ja haiglatest, et anname neile õigused, kes sellega toime tulevad. Aga ma olen sinuga nõus, et see oleks võinud olla natukene kiirem, me lihtsalt ootasime ja lootsime, et see analüüs ja eelnõu ministeeriumi poolt tuleb kiiremini. Aitäh! Suur tänu! Austatud ettekandja, avan läbirääkimised eelnõu sätete aruteluks. Palun, Monika Haukanõmm. Tänan, härra juhataja, head Riigikogu liikmed. Kasutan oma õigust siis teha oma kõne ära täna peale teist lugemist, kuna peale kolmandat see enam väga võimalik ei ole. Et eks antud eelnõu puhul muidugi on tegemist juba saba ja sarvedega looga. Et kui esimesed külastused olid 2015. aastal ja peale seda ka erinevad kajastused meedias, siis täna on aasta 2018 lõpp. Kuid hea kui head asjad saavad siiski teoks, isegi kui nad võtavad mõnikord aega rohkem, kui nad peaksid võtma. Sest tõesti juba 2016. aastal algatatud tervishoiuteenuste korraldamise seaduse muudatus, mis on saanud tuntuks rahvapärasema nimetusega Madis Veskimäe eelnõu, on ühelt poolt nii üllas, aga tegelikult mis meile väga head meelt teeb veel parem ka reaalsuses teostatav. Nagu te siis teate ja siin ka kõlas on Madis Veskimägi Tõstama perearst, kes on selle teemast juba aastaid võidelnud perearstina, et oleks võimalik ka siis perearstina niinimetud eriarsti pädevusse kuuluvaid toiminguid teha. Ma alustan teostatavuse teemast, et meie eesoleva muudatuse eesmärgiks, nagu me siin kuulsime, on anda perearstidele, kes siis on üldarstid,
luba nende vastava kvalifikatsiooni olemasolul. Rõhutan, et tegelikult on kõige tähtsam, et oleks olemas kvalifikatsioon, oleks vajalik aparatuur ning ka ruumid vastaksid kõikidele nõuetele tegeleda esmatasandi eriarstiabi diagnostikaga ja kasutada siis kiirgusseadmeid. Seega on ju kogu selle asja eesmärk osutada operatiivsemalt esmast abi. Ja tegemist ei ole siiski pelgalt ühe perearsti võitlusega, see on väga oluline, vaid palju laiema eesmärgiga muuta üldarstiabi efektiivsemaks ja tulemuslikumaks ning vähendada eriarstiabi osutatavate arstide koormust. Aga vähem tähtis ei ole ka see, et hoida kokku haigekassa vahendeid kui ka patsientide aega ja raha, näiteks kui on vaja sõita kaugematesse keskustesse röntgeni ülevõtteid tegema. Antud näite puhul, siis kui maalt tuleks näiteks memmeke või hoopis ka koolipoiss näiteks oma paistetanud põlvega, siis kui me peaksime ta saatma Pärnusse näiteks röntgenisse, mis asub 50 km kaugusele. Meil on olemas ju vastav tehnoloogia, mis võimaldab meil teha ülesvõtte ja samas saata see koheselt juba konsultatsiooniks kaugemasse keskusesse, kust spetsialist annab nõu ja juhendab, mida tuleb teha. Ja see vastus tuleb ju ka väga kiiresti. Seda enam, et kui me paneme kogu selle teema laiemasse konteksti, et meil on valmimas üle Eesti ja ka valminud juba tervisekeskused ja terve võrgustik, siis me ootame ju väga selgelt tervisekeskustelt patsiendikesksust ning vajalike teenuste kättesaadavust ühest kohast. Seega on ju igati mõistetav ja arusaadav ka see, et muutuvas ja kaasajastuvas maailmas me anname need võimalused perearstidele, eriti tervisekeskustes, kus mitme perearsti peale oleks võimalik soetada esmaseks diagnostikaks vajalikud aparaadid, olgu röntgenaparaat, ultraheliaparaat, mitmed silmadiagnostika vahendid ja nii edasi. Nad sisustavad kamba peale ka tingimustele vastavad kiirguskindlad ruumid ning palgatakse vastava kvalifikatsiooni ja väljaõppega spetsialistid. Ning esmatasandi tervisekeskuse tekkimisega tuleb siis meil muuta ka teenuste osutamine tänases paindlikumaks ning anda ka perearstidele selleks täiendavaid lisapädevusi juurde. Mis on oluline, et antud eelnõuga me ei pane ühelegi perearstile kohustust eriarsti diagnostikaga tegelemiseks, vaid anname neile lihtsalt selle võimaluse, kellel on olemas vastav pädevus, seadmed, seda teenust osutada. See eelnõu antud juhul ei nõua ka rahalisi investeeringuid, vaid annab ainult perearstidele õigusi. Palun, isa. Palun, 3 minutit juurde. Eelnõu üllus aga seisneb siin saalis korduvalt kõlanud ja üle korratud õiguskantsler Ülle Madis välja öeldud mõttes, et kui on üks ainukegi inimene, kes vajab seaduse parandamist või muutmist või lausa oma seadust, siis peaksime me olema siin saalis piisavalt julged, et selle ühe inimese taga olles võib olla muuta palju suurema hulga inimeste eluolu paremaks. Nagu ma ütlesin, siis antud eelnõu ei puuduta ühte perearsti, vaid sellest eelnõust on huvitatud ka Eesti Perearstide Selts, kes on vastavat toetust ka avaldanud. Kõnealune eelnõu on välja töötatud, nagu siin ka öeldi, 4 Riigikogu liikme poolt ja see ei tulnud laudadele ootuspäraselt Vabariigi valitsuse eelnõuga. Ja ma pean tunnistama, et algus tundus meile, et läheb nii nagu tavaliselt Riigikogus juhtub, kui ei tule eelnõu valitsusest, et tuleb mitte toeta vastus. Aga antud juhul ministeerium kohe alguses tunnistas seda, et nad põhimõtteliselt toetavad. Aga siis tuli see selline klassikaline lause, et aga me juba tegeleme ja analüüsime sellega. Aga kuna Riigikogu sotsiaalkomisjon oli tõesti piisavalt järjekindel selle teema püstitamisel ja tõstatamisel, siis käesoleval aasta lõpus tõesti saavutati sotsiaalministeeriumiga väga hea koostöö ning leiti ka ühine lahendus, et kuidas oleks kõige parem
sõnastust muuta selliselt, et me saame sellega edasi minna. On aga muidugi ilmselge, et see kitsam variant, mis täna tuleb seaduse sõnastusse, ei pruugi meid rahuldada enam aasta ega kahe pärast, kui kõik tervisekeskused meil olemas on. Ja siis suure tõenäosusega me peame seda tervishoiuteenuste korralduse seadust uuesti muutma. Juba siis teeb seda järgmine Riigikogu. Aga see on olnud üks paras väljakutse, see tee selle eelnõuga, aga ma loodan, et me jõuame sellega lõpuni juba enne järgmist Riigikogu. Aitäh! Andres Metsoja. Aitäh, hea aseesimees, head parlamendi liikmed. Kahtlemata tänan komissioni tehtud töö eest. See on võtnud küll kaua aega, aga mõned asjadega vahete vahel lihtsalt nii on. Tegelikult selle juures ongi minu jaoks hästi kummastav see, et me oleme siit saalis suutnud väga põhimõtteliselt reformida Eesti haldust. Me oleme otsustanud tegelikult vahepeal selle eelnõu esitamise ja menetlemise vahepeal, et Eestis on vähem omavalitsusüksusi. Väga suur otsus, oleme isegi sundliitmise läbi viinud. Nimelt on saanud tõstamast Pärnu linna piltlikult osa. Ometi sellised küsimused, mis puudutavad inimeste eluolu kaugemates Eesti nurkades, kus on olemas initsiatiiv, kus on olemas inimesed, kes tegelikult tahavad seda maailma muuta vastavalt nendele võimalustele, mis neil kasutada on, ehk teha inimeste elu lihtsamaks, võtavad kuidagi demokraatlikus riigis nende kaasaminekud võtavad nagu kohutavalt kaua aega. Ja see tegelikult on kurb ja siis me tihti vaatame peeglisse ja mõtleme selle üle, et miks inimesed on vihased, miks nad ei saa aru meist poliitikutest. Ja see on tegelikult meile tõsisne mõtlemiskoht, tõepoolest see eelnõu ei ole, noh, ta ei ole kuskilt otsast revolutsiooniline, ta on väga sisuline, ta tugineb tegelikult otseselt riigikontrolliga ettepanekule. Riigikontroll ju alles on toonud välja kogu meditsiinivaldkonna sellise spektri, et miks on koormatud just nimelt erakorralise meditsiinipool nii jõhkralt, kus on omad probleemid, et arstid ei taha selles süsteemis enam töötada. Samal ajal ütleme, et perearstid peaksidki olema need, kes võtavad maha koormust eriarstidelt, et eriarstide juurde ei tekiks järjekorrad ja et eriarstid saaksid tõepoolest ravida neid inimesi, kes peavad sinna õigeaegselt jõudma. Ja siis teiselt vaidlema põhimõtteliselt ametkonnaga selle üle, et kas nüüd perearst tohib teha uuringuid või mitte. Et hea, et see nii läks. Loodame, et järgmine kord läheb paremini ja nii on, et initsiatiivis peitub alati võlu ja võit. Ma usun, et esmatasandi tervishoiukeskuste projekt, kus tegelikult täna me tegeleme väga suuresti raha panemisega betooni, jällegi hoonetesse, jõuamegi tegelikult sinnamaani, et see raha jõuaks päriselt inimeseni. Et inimene saaks õigeaegselt ravi ja sellega püsiks Eesti rahvas võimalikult kaua terve. Aitäh ja kindlasti toetage seda eelnõu. Rohkem kõnesoovi ei ole, sulgen läbirääkimised. Eelnõule on esitatud üks muudatusettepanek ja selle on esitanud sotsiaalkomisjon. Juhtivkomisjoni otsus on arvestada täielikult. Juhtivkomisjoni ettepanek on eelnõu 293 teine lugemine lõpetada. Teine lugemine on lõpetatud. Vabariigi valitsuse esitatud Riigikogu otsuse Eesti Vabariigi osaluse suurendamine rahvusvahelises rekonstruktsiooni ja arengupangas eelnõu 772 esimene lugemine. Palun kõnetooli rahandusminister Toomas Tõniste. Palun. Hea juhataja, head Riigikogu liikmed. Valitsus teeb Riigikogule ettepaneku suurendada Eesti Vabariigi osalust rahvusvahelises rekonstruktsiooni ja arengupangas IBRD 202 aktsia võrra.
Eesti Vabariik võtab selle kohustuse USA dollarites ja see on 3,370,542 USA dollarit. Ligikaudne kohustuse suurus eurodes, mis me peame sisse maksma, on 2,97 miljonit eurot. Sissemakseid tehakse alates 2020. aastast kuni 5 aasta jooksul ning aastase makse suurus on kuskil 590 000 eurot. Lisaks suureneb sissenõutav kapital ligi 18,5 miljoni euro võrra. IBRD kapitali suurendati viimati 2010. aastal, mil Eesti kasvatas oma osalust pangas 247 aktsia võrra. Eestil on pangas 2018. aasta seisuga 1170 aktsiat 141 miljoni USA dollari väärtuses. Selles sisse makstud on ligi 6 miljonit USA dollarit, ehk siis liigaudu 5,2 miljonit eurot. Sissenõutav osaluse väärtus on circa 135 miljonit USA dollarit, ehk siis liigaudu 115,7 miljonit eurot. Eesti on täitnud kõik senised kohustused IBRD ees. Tegemist on finantseerimistehinguga. Austatud Riigikogu, IBRD on väga oluline pikaajalise kogemuse ja globaalse haardega arengukoostöö organisatsioon, mille üldiseks eesmärgiks on üleilmse vaesuse vähendamine ning inimeste elustandardi parandamine oma liikmesriikides. Selle saavutamiseks on pank alates 1944. aastast pakkunud finants- ja nõustamisteenuseid ulatuslikust nimekirjast ning toetanud vähem arenenud ning haavatavaid riike. IBRD on aidanud kaasa arenguriikides uute töökohtade loomisele, hädavajalike teenuste infrastruktuuri kättesaadavusele ja madala sissetulekuga elanikkonnagruppide toetusprogrammide käivitamisele. IBRD tegutseb ka haavatavates riikides ja konfliktipiirkondades ning pakub ka mitmekülgseid nõustamisteenuseid. IBRD on säilitanud alates 1959. aastast tänaseni väga kõrge krediidireitingu AAA, mis võimaldab neil laenata raha finantsturgudelt madalate kuludega ning seetõttu saavad nad pakkuda oma klientidele soodsatel tingimustel laene. Alates 1944. aastast on IBRD panustanud üleilmse vaesuse vähendamisesse üle 500 miljardi euro või üle 500 miljardi USA dollari. 2017 kuni 2018 eelarveaastal on IBRD eraldanud abivajajatel rahalisi vahendeid 23 miljardi USA dollari ulatuses. IBRD projektidest on saanud kasu ka Eesti ettevõtjad, kes on aastatel 2014 kuni 2018 IBRD projekti hangete raames saanud lepinguid 10,9 miljoni USA dollari ulatuses. Lisaks on oluline ka see, et sissemakstud kapital arvestatakse ametliku arenguabina Eesti arengukoostöö ja humanitaarabi arengukavas 2016 kuni 2020 on olulisel kohal Eesti arengukoostöö panuse suurendamine. Eesti on rahvusvaheliselt andnud lubaduse püüelda ametliku arenguabi rahastamise suurendamiseni vähemalt 0,33% RKT-st aastaks 2030. Osaluse suurendamine IBRD-s aitab selle eesmärgi saavutamisele kaasa ja samas suurendame ka reaalset osalust pangas. Tänan tähelepanu eest! Ettekandjad on küsimusi. Palun, Krista Aru. Aitäh, härra juhataja, austatud minister. Suur aitäh sellise sisulise ja põhjaliku ülevaate eest. Minul jäi aga ikkagi endiselt üks küsimus. Miks just nimelt kuni 202 aktsia ulatuses on lubatud see märkimine? Aitäh. Aitäh. Kuna IBRD on plaaninud oma aktsiakapitali suurendada teatud summa võrra, siis selle osa Eestile jaotub siis täpselt niimoodi, et tulemuseks on 202 aktsiat. Palun, Külliki Kübarsepp. Aitäh, hea aseesimees, hea minister.
Mind huvitab nüüd Eesti-poolne järelevalve või õigemini siis see, et kuidas on korraldatud, et meie poolt antud vahendid kannavad seatud eesmärke. Kas selleks on meil olemas konkreetne kogu, kui regulaarselt ja kui nähakse vajakajäämisi, kuidas saab Eesti riik anda siis tagasisidet ja kas ta saab seda teha? Aitäh! Ja aitäh! Maailmapangas on meil ka Eesti poolt oma esindaja olemas, on eraldi meie piirkonna riikide poolt siis inimesed palgal, keda esindab praegu või juhib taanlane ja iga aasta toimuvad ka Maailmapanga aasta koosolekud, kus siis on Eesti riigi poolt ka rahandusminister osalenud. Nii et selline kohapeal olek, ka reaalselt igapäeva töös osalemine ongi võib-olla kõige paremaks tagatiseks. Aitäh! Küllike Kübarsepp, teine küsimus, palun. Jah, aitäh! No teine küsimus puudutab seda, et eelnõus on sätestatud, et selle 202 aktsia väärtuse välja maksmine toimub 5 aasta jooksul ja alates 2020 aastast. Milline on see graafik täpselt? Olete te selle juba kokku leppinud valitsuse tasandil? On see kuskil fikseeritud? Kus? Aitäh! Ja aitäh! Jah, tõesti see sisse makse toimub 5 aasta jooksul ja aastase makse suuruseks on liigaudu 590 000 eurot ja lisaks suureneb ka siis meie sissenõutav kapital summas kuskil 18,5 miljonit eurot ja nende numbritega on ka riigieelarve strateegias arvestatud. Auväärt minister, aitäh ettekande ja vastuste eest. Rahanduskomissioni aseesimees Taavi Rõivas teeb juhtivkomissioni poolse ettekande. Aitäh, austatud juhataja, head Riigikogu liikmed. Üldiselt nii ongi, nagu minister rääkis, aga lisada saab mõndagi sellegi poolest. Nimelt seda, et rahanduskomisjon arutas eelnõu käesoleva aasta 10. detsembril ja algatajate esindajana olid meil siis komisjonis Euroopa Liidu ja rahvusvahelise koostöö osakonna nõunik Riina Laigo. Ja nii nagu minister kenasti ütles, suurendab siis see otsus Eesti Vabariigi osalust rahvusvahelises rekonstruktsiooni arengupangas 202 aktsia võrra ja alates 2020. aastast kuni 5 aasta jooksul tuleb meil siis teha sisse makseid 3,370,542 USA dollari ulatuses ehk pisut vähem kui 3 miljoni euro ulatuses tänases vääringus. Võib-olla oluline lisada veel ka seda, et sissenõutavana, ehk siis inglise keeles öeldakse selle kohta callable capital, on siis veel ligikaudu 18,5 miljonit eurot. Taas kord üsna tavapärane praktika selliste asutuste puhul. Komisjonis küsiti IBRD osaluse suurendamiseks sisse makstava osakohta eeskätt seda, et kuidas maksmine toimub, ja vastati, nii nagu ka minister praegu siin vastas, et sisse makstakse seda 5 aasta jooksul, tegemist on finantseerimistehinguga ning riigieelarve strateegias on selleks vahendid planeeritud. Ja komisjon langetas järgmised konsensuslikud otsused võtta eelnõu Riigikogu täiskogu päevakorda kolmapäeval 19. detsembril ja lõpetada esimene lugemine. Ja lisaks otsustas siis komisjon, et muudatusettepanekute tähtajaks määrata 9. jaanuar 2019 kell 17.15. Aitäh! Kas ettekandjale on küsimusi? Neid ei ole. Suur aitäh ettekandjale. Avan soovikorral läbirääkimised eelnõu üldpõhimõtete aruteluks. Seda soovi ei ole. Juhtivkomissioni ettepanek on eelnõu esimene lugemine lõpetada. Määran eelnõule 772 OE muudatusettepanekute esitamise tähtajaks 9. jaanuari kell 17.15.
Vabariigi Valitsuse algatatud tulumaksuseaduse paragrahv 11 muutmise seaduse eelnõu 770 esimene lugemine. Palun ettekandjaks rahandusminister Toomas Tõniste. Austatud juhataja, austatud Riigikogu liikmed. Esimesele lugemisele tuleb siis Vabariigi Valitsuse algatatud tulumaksuseaduse muutmise seaduse eelnõu. Eelnõu sisu on tunduvalt lihtsam võib-olla, kui see pealkiri jätab mulje. See eelnõu on seotud Vabariigi Valitsuse tegevusprogrammiga aastateks 2016 kuni 2019 ja siis selle tegevusprogrammi kohaselt tuleb lihtsustada tulumaksu soodustusega mitteturundusühingute ja sihtasutuste nimekirja koostamise korda. Eesmärk on võimaldada ühingutele kiirem ligipääs maksusoodustusele. Ja siis selle muudatusega kavandataksegi kaotada nii nimetatud asjatundjate komisjon, kuhu kuulusid kolmanda sektori esindajad. Komisjoni kaotamise ettepanek tuli just komisjoni liikmetelt. Komisjoni senine ülesanne oli maksu- ja tolliametile soovituslik ettepanekute tegemine, ühingute nimekirja kandmise, nimekirja kandmata jätmise või sellest kustutamise kohta. Lisaks sätestatakse põhimõtte, et maksu- ja tolliamet hakkab nimekirja uuendama iga kalendrikuu esimesel kuupäeval. Seni uuendati nimekirja kaks korda aastas ja mõned mitteühingud pidid liiga kaua ootama. Muudatused on kavandatud jõustuma järgmise aasta 1. juulil. Tänan tähelepanu eest. Ja on ka küsimusi. Palun, Külliki Kübarsepp. Aitäh, hea aseesimees, hea minister. Kas te oskate välja tuua, mis oli see põhjus, et asjatundjate komisjon ei soovinud enam teemaga tegeleda? Ma arvan, et see, kui on kolmanda sektori esindajad, oleks saanud ka tööd niiviisi korraldada, et oleks võimalik nii-öelda baasi uuendada igakuiselt, mitte nii-öelda kaks korda aastas. Et mis oli see sisuline põhjus ja kes hakkab siis nüüd neid otsuseid langetama? Aitäh. Jah, aitäh. Ma arvan, kõik kodanikud leiavad seda, et riik ei pea tekitama võib-olla sellist liigset bürokraatiat ja vahe kihte ja võib-olla see põhjus oligi selles, et viimastel aastatel ei olnud vabaühenduste esindajatel ja maksuhalduril enam olulisi erimeelsusi ja seega see komisjoni algne mõte rohkem kaasamist ei ole täna enam aktuaalne ja leiti, et see ka tegelikult võib-olla just venitab neid protsesse. Et see oligi selline üldine arusaam, et täna tegelikult on väljakujunenud praktika alusel juba maksutolli amet teeb sisult neid samu otsuseid. Krista Aru, palun. Aitäh, härra juhataja, austatud minister. Kas ja kuivõrd muutub nüüd ministri roll? Sest minister jääb ju tegelikult selles ahelas ikkagi seotuks. Kas selle ministri selline poliitiline otsustusvõime ei või ja ei saa hakata määrama ja mõjutama nimekirja kinnitamist? Aitäh! Aitäh! Siiamaani mul pole absoluutselt mitte mingit kokkupuudet olnud selle teemaga kui minister, et oleks keegi oma murega minu poole pöördunud või palunud mingit probleemi lahendada. Ja ma usun, et niimoodi ka jääb. Muidugi ma ei saa vastutada tulevaste ministrite eest, et kui jõuliselt nad tahavad või hakkavad siin sekkuma, aga ma usun, et siin seda probleemi ei teki. Külliki Kübarsepp, teine küsimus, palun. Aitäh, hea aseesimees, hea minister. Kas ma saan siis õigesti aru, et kui mittetulundusühing esitab maksutolliametile avalduse sinna nimekirja lülitamiseks, siis selleks on olemas maksutolliametis vastav ametnik
kes a la, ma kujutan ette, vaatab, ega riigi ees pole mingisugust kohustusi, maksuvõlad, aruandluskohustus on täidetud ja nii edasi. Ja kui see pool on nagu korrektne, siis ja vastab seaduse tingimustele, siis ta automaatselt siis esimese kuupäeva seisuga lülitatakse, et seal mingisugust muud vahelüli ei ole. Kas ma sain õigesti aru? Aitäh. Jah, aitäh. Täpselt välja kujunenud parima praktika kohaselt oli ta tegelikult täna ka sisuliselt niimoodi, ainult vaheliliks oli see asjatundjate komisjon ja nüüd lihtsalt see komisjon kaob vahelt ära ja need nii-öelda kriteeriumid, arusaamad, väljakujunenud praktika ongi aluseks ja kui tekib küsitatavusi, siis saab seda eraldi lahendada. Suur aitäh, lugupeetud minister. Teile rohkem küsimusi ei ole. Juhtivkomisjoni poolse ettekande teeb Priit Sibul, rahanduskomisjoni liige. Aitäh, austatud Riigikogu aseesimees, head kolleegid. See valitsuse poolt algatatud eelnõu on üks väga hea eelnõu. Nii nagu siin saalis küsiti ja minister vastas, ma arvan, see kõige olulisem nüants, nii nagu meie komisjonis sellest aru saime, oli siiski see bürokraatia vähendamise küsimus. Ehk see asjatundjate komisjon on jäänud nii-öelda rudimendiks sinna, tegelikkuses on need erinevad kolmanda sektori organisatsioonid ise kindlasti muutunud palju pädevamaks, saavad aru, tõenäoliselt on kogemused ja aeg ja see nii-öelda võimaldab ühingutel selle küsimusega hakkama saada ja tõsi, et kui sinna maksusoosus nimekirja saada, siis on nendel ühingutel ka aruande kohustus tekib sellest, ehk kui sa sealt välja tahad saada, siis on ka selleks vaja protsessi ja nii nagu minister ütles, et need asjatundjate komisjon on kogunes 2 korda aastas ja siis 2 korral aastas sai sinna ühingusse nii siseneda, kui sealt välja arvamise otsused siis tehti vastavalt komisjoni ettepanekule MTA see tegi ja nüüd vastavalt sellele eelnõule hakkab see toimuma jooksvalt, 30 päeva jooksul annab maksutolliamet oma seisukoha ja järgmise kuu kuupäeva seisuga siis on ühing, kui tal on kõik korrektselt esitatud, siis ühingus. Ja see küsimus, meil ta küsis kolleeg Krista Aru, et kas või mil määral võib hakata ministri isik või tahe mõjutama seda, siis minu meelest selle me oleme reguleerinud siin tulumaksuseaduse paragrafis 11.8.9, kus on need nimekirja koostamise korra ja selleks erinevate dokumentide loetelu ning ühingu nimekirja kandmise sealt kustutamise korra kehtestab valdkonna eest vastutab minister määrusega. Et kui me mõtleme, no, et see määrus saab olema ju väga üldine, eks ju konkreetseid dokumente sisaldav, et ma arvan, me kõik suudame märgata tulevikus, kui mõni minister hakkab seda määrust muutma, kas ühte või teise suunda konkreetse suunitlusega, siis no, see saab olla see ainuke koht, aga ma julgen küll arvata, et meie poliitiline kultuur on nõnda kaugele arenenud ja ma ei kujuta ka päris täpselt neid nüentse ette, et kellele või milleks seda võiks vaja minna, nii et minu meelest on see igati mõistlik ja kuivõrd just ise ka vabaühendused on selle teemaga pöördunud, et see asjatundjate komisjon sealt vahepealt võiks ära kaduda, juu on nendel siis koostöö maksutolli ametiga nõnda heaks läinud, et neil see veendumus on, et pigem nende elu muutub mõistlikumaks ja bürokraatia vabamaks. Aga vaatamata sellele, me igaks juhuks komisjonis küsisime erinevatelt osapoolt, et 7. jaanuariks seisukohti, nii vabaühendustelt, olümpiakomiteelt, noorteühenduste liidult igaks juhuks, et me komisjonis ka saaksime veendunud olla ja minu sõnadele tekiks kinnitus, sest praegult see siiski on üldiselt arvamus. Ja komisjon tegi otsus, et esimene lugemine lõpetada ja muudatusettepanekuid ootame 9. jaanuariks. Aitäh! Kas kell 17.15 sobib? Sobib meile. Palun, Krista Aru, küsimus. Aitäh, härra juhataja, austatud komisjoni poolne ettekandja. Ma küsin natuke laiemalt, aga siiski siin seletuskirjas märgitud teema kohta. Nimelt, kas komisjon arutas ka seda seaduseelnõu ettevalmistades, seda enam makstud tulumaksu suunamise küsimust, et mis pärast on selle
suunamise võimalus mõnele vabaühendusele lükatud siis alles jõustuma 2020, vist isegi poolest aastast, kuigi samas väidetakse, et ei olegi vaja seadusemuudatust, vaid on tegemist ainult tehnilise korrastamisega. Aitäh! Ja kahjuks ma pean tunnistama, et komisjonis meil sellel küsimusel arutelu ei olnud, aga ma plaanin seda kindlasti jaanuari alguses siis võtta teie küsimuse seal, et ma teisel lugemisel ehk suudan seda teile ka vastata, et kas ja mis see meie seisukoht oli. Aitäh. Suur aitäh ettekandjale, küsimusi rohkem ei ole. Pakun võimalust läbirääkimisteks. Seda soovi ei ole. Juhtikomisjoni ettepanek on eelnõu esimene lugemine lõpetada. Määran eelnõule 770 SE muudatusettepanekute esitamise tähtajaks 9. jaanuari kell 17.15. Ja tänane viimane päevakorrapunkt Vabariigi Valitsuse algatatud kindlustustegevuse seaduse ja võlaõigusseaduse muutmise seaduse eelnõu 769 SE esimene lugemine. Tere tulemast, rahandusminister Toomas Tõniste. Tere, tere. Hea juhataja, head Riigikogu liikmed. Eestis võib kindlustusandjana tegutseda vaid aktsiaselts või Euroopa äriühing. Teile esitatud eelnõuga võimaldatakse ka tulundusühistutel kindlustusteenuseid pakkuda. Euroopas on kindlustusühistud levinud, omades kogu kindlustusturust ligikaudu kolmandiku. Eesti on üks väheseid Euroopa Liidu riike, kus ühistud ei saa kindlustust pakkuda. Üldreeglina kohaldub kindlustusühistule sama regulatsioon, mis aktsiaseltsina tegutsevale kindlustusandjale, seal hulgas kogu Euroopa Liidu õigusraamistik, kuid lisaks peavad nad oma tegevuses lähtuma tulundusühingu regulatsioonist. Kindlustusühistuna tegutsemiseks peab ühistu taotlema Finantsinspektsioonilt tegevusloa. See tagab, et ühistul on kindlustustegevuseks piisavalt vahendeid ja suutlikkust teenuse pakkumiseks. Põhiline erinevus aktsiaseltsi vormis tegutseva kindlustusandja ja kindlustusühistu vahel on see, et kindlustusühistu omanikeks ei ole mitte aktsionärid, vaid ühistu liikmed, kes valdavalt oleksid Eesti kodanikud või ettevõtjad. Liikmetel on õigus osaleda kindlustusühistu juhtimises ja kasumi jaotamises. Seadus ei näe ette piirangut, millist liiki kindlustust ühistu pakkuda võib. Ühistu asutamisel lepivad vähemalt kaks isikut kokku, milliseid riske kindlustada ja kas nad kindlustavad ainult oma liikmete kindlustusriske või ka teiste inimeste ja ettevõtete omi. Paljud eelnõuga tehtavad muudatused on pigem tehnilist laadi, tagades kehtiva kindlustusregulatsiooni kohaldamise ühistutele. Samuti nähaks ette teatud kindlustusspetsiifilised erisused tulundusühistu seadustest. Muudatused jõustuvad tavakorras ja sellised on siis arutsel oleva eelnõuga tehtavad muudatused ja palun neid toetada. Aitäh! Enne veel küsimuste voor. Enn Meri. Aitäh, härra aseesimees. Lugupeetud minister, mul on natuke see ebaselge, kuidas kapitaali suurus tuleks siin näha. Ma loen siin lehekülg 7 selle seletuskirjast välja, et minimikapitaal ja tulundusühistu osakapital minimum 2500 eurot, aga aktsiaseltsil kindlustusandja on see siis 2 või 3 miljonit eurot. 2500 mul tundub väga väike kapital. Kas te oskate mulle seletada, mis see, kuidas see on lihtsalt mõeldud, kui suur see minimikapital peab öita olema? Aitäh! Aitäh! See aktsiakapitali suur osakapitali suurus on reguleeritud seaduses. Kindlustusseltsidele on ta erinev tava osa ühingute reeglitest ja nagu oli, et neile kehtivad siin samad reeglid nagu aktsiaseltsidele ja lisaks ka kõik Euroopa Liidu tulenev õigusraamistik. Ma nüüd
Ja samaks lisaks veel Finantsinspektsioon hindab nii-öelda seda võimekust ja nende vahendite piisavust teenuse pakkumiseks, et see ongi võib-olla see kriteerium. Aitäh. Andres Herkel. Aitäh, austatud juhataja, austatud Toomas Tõniste, te ei olnud sellel ajal minister ja võib-olla te ei mäleta seda, aga meil oli üks kahjuks lahkunud Riigikogu liige Andres Ammas, kes selle ühistute teema päris selle Riigikogu koosseisu alguses tõstis esile ja muuhulgas ka selles võtmes, et ühistutel oleks võimalus tegutseda ka pangandusvaldkonnas, et kas see omaaegne eelnõu ja sellega kaasnes tollal ka rahandusministeeriumi ametnike, kui ma õigesti mäletan, selline õrn lubadus teemaga edasi tegeleda, kas see kindlustustegevuse õiguste laiendamisel ka kuidagi ministeeriumis arutusel oli? Aitäh! Aitäh! Mul otseselt ei ole infot, et see oleks nüüd seotud, aga jah, et millegi pärast oleme me siin nagu ajale jalgu jäänud, et kui, nagu ma ütlesin, kogu Euroopas kindlustusturust ligi kolmandik on kindlustusühistute käes, kes siis toovad nii-öelda lisakonkurentsi, võib-olla aitavad hindu alla viia ja pakuvad neid teenuseid, mida tavakindlustusseltsid ei paku, siis millegi pärast meil Eestis ei olnud seda võimalust. Palun, Külliki Kübarsepp. Aitäh, hea aseesimees, hea minister. Tulundusühistud on läbi aastate püüdnud oma tegevusvaldkonda laiendada, aga see on jäänud kõik seadusandja ja ka tegelikult täitevvõimu taha. Näiteks oleks see üks tõuge, kuidas Eestimais pangandust kindlasti laiendada ja suurendada, et andes neile siis vastavad volitused, näiteks arveldustehingute tegemisteks, mis neil täna ei ole. Täna see eelnõu, ka ma saan aru, tänu direktiivile antakse võimalus kindlustusteenust hakata pakkuma. Kas ministeerium on mõelnud ka tulundusühistutele järgnevate teemade avamist, teenuste avamist? Kui olete, siis mis ajagraafikus te võiksite neid teenuseid kas või arutada, analüüsida ja miks mitte ka seadusandlusse tuua? Aitäh! Ei ole täiendavalt praegu arutusel olnud uute eelnõude siia saali toomine, pigem just selle nii-öelda minu arust olulise puuduse likvideerimine. Mul on hea meel, et täna on see siin saalis see eelnõu, mis annab võimaluse ka turundusühistutel hakata kindlustust pakkuma. Aitäh. Enn Meri, teine küsimus, palun. Aitäh, härra esimees. Lugupeetud minister, ma tuleks ikka tagasi selle aktsiakapitaali juurde. Ma sain teie vastusest aru, et tähendab vastavalt pakutud teenuste järgi määratakse siis aktsiakapital. Kuidas see siis toimub? Kas on nii, et siis vastavale ühingul tuleb siis esitada mingi äriplaan, mida siis arvestakse läbi või kuidas see asi toimub? Aitäh! Ja ütlen ausalt, et ma ei ole nii täpselt kursis, mis moodi see täpselt toimub. Ma tean seda, et igal juhul jälgitakse väga hoolikalt, et need, kes saavad selle tegevusloa, et neil oleks piisavalt vahendeid selle kindlustustegevuse pakkumiseks ja ka suutlikust teenust pakkuda. Ja eks see, jah, selles mõttes oleneb käriplaanist, nende soovist mingit kindlustusteenust pakkuma hakata ja vastavalt sellele ka on need tagatsed. Aitäh. Märt Sults. Aitäh, mul hea eesistuja, hea minister. Mul nüüd kattub eelküsi ja küsimusega natukene. Ütleme, ma tahan alustada ühistulist tegevust ja kindlustada lemmikloomi.
kui palju mul peab olema aktsiakapitali, et alustada või saada loa taotluse võimalus üldse, et kas ma pean olema null või ma pean hakkama vaikselt arenema, et antakse mingisugune puhveraeg või ükskõik mida, et kui kaua mul antakse aega tõestamiseks, enda tõestamiseks, või mul peab kohe olema miljon enne maksuüldse jutule tulla. Aitäh. Jah, ütleme niimoodi, et algkapitali miinimum nõude suurus on sama, mis on aktsiaseltsi kindlustusandjal, ehk siis kindlustusühistu asutajaliikmed peavad siis kokku saama 2 kuni 3 miljonit eurot, see suurusjärk, et ta ei ole selles mõttes selline odav tegevus. Mis nüüd puudutab seda tegevuse saamise protsessi, siis tegevuse saamise tingimused ja nõuded on jälle samad, mis aktsiaseltsist kindlustusandjal. Aitäh. Suur aitäh, lugupeetud minister. Küsimusi rohkem ei ole. Rahanduskomissioni liige Dmitri Dmitrijev teeb juhtivkomissioni poolse ettekande. Nii, austatud aseesimees, head kolleegid. Kindlustustegevuse seaduse ja võlaõigusseaduse muutmise seaduse eelnõud arutas rahanduskomisjon oma istungil 11. detsembril. Lisaks sellele sisule, millest juba minister rääkinud, küsiti näiteks, miks ei ole varem seda muudatus üldse tehtud, ja rahandusministeeriumi esindaja seletas, et tulundusühistuvormi sai kindlustus pakkuda kuni 1995. aastani, mil võiti vastu äriseadustik, ja tegelikult pole täpselt teada, mis kaalutlustel kaotati tulundusühistute võimalus tegutseda kindlustusandjana. Küsiti ka, keda on kaasatud seaduse eelnõu ettevalmistamisel, ja nii nagu te näete ka seletuskirjas eelnõu juures, kui ka vastavalt rahandusministeeriumi esindaja selgitustele, on oma märkusi esitanud nii Riigikohus, Finansinspektsioon ja ka Eesti Kindlustusseltside Liit. Ja rahanduskomissioni liige Jürgen Ligi näiteks küsis, et 90-ndatel ühistulist tegivust väga ei soositud, et kas ühistu vormi sobivust finanssektoris on uuritud. Ja rahandusministeeriumi esindaja vastas, et panganduses on tulundusühistu vorm alati lubatud olnud. Ja 90-ndatel ühistute arv ja tegevuse maht vähenes nii Eestis kui Euroopas üldiselt, kuid viimase 10 aasta jooksul on ühistute osakaal majanduses märkimisväärselt tõusnud. Igal juhul eelnõu on positiivse mõjuga. Kui me vaatame Euroopa turgu, siis umbes 40% kahju kindlustusega tegelevatest ühingutest ongi kindlustusühistud. Eestis ühtegi veel ei ole, kuna seadus seda ei lubanud. Loodame, et pärast seaduse vastuvõtmist tekivad ka meil kindlustusühistud, aga komisjon langitas järgmised otsused, et võtta eelnõu Riigikogu täiskogu päevakorda kolmapäeval, 19. detsembril ehk täna. Esimene lugemine lõpetada, otsus oli konsensuslik. Muudusettepanekute tähtajaks määrata 10 tööpäeva, see tähendab 9. jaanuar kell 17.15. Samuti konsensuslik otsus ja ettekandjaks määrati Dmitri Dmitrijev samuti konsensusega. Külliki Kübarsepp, palun küsimus. Aitäh, hea aseesimees, hea komissioni pool ettekandja. Ma sain ministri vastusest aru, et ministeeriumil ei ole plaanis tulundusühingute tegevusvaldkonda laiendamiseks arutelusi lähiajal korraldada. Kas ja millisel määral on rahanduskomisjon Riigikogus arutanud tulundusühingute võimalike teenuste laiendamist, ja kui seda on tehtud, siis millistele järeldustele on jõutud? Aitäh. Jah, aitäh küsimuse eest, aga vastane lühidalt ei arutanudki. Aitäh. Suur aitäh ettekandele. Rohkem küsimusi ei ole. Avan läbirääkimised, kui selleks on soovi. Seda soovi ei ole. Juhtivkomissioni ettepanek on eelnõu esimene lugemine lõpetada.
määran eelnõule 769 muudatusettepanekute esitamise tähtajaks 9. jaanuari kell 17.15. Head kolleegid, tänane istung on lõppenud, aitäh tänase töö eest. Kui me oleme olnud laitmatu reputatsiooniga, siis võimalik, et homme tuleb jõuluvana. Aitäh!